Tere tulemast minu YouTube'i kanalile. Siit te leiate rohkem kui 300 õppevideot nii põhikoolile kui ka gümnaasiumile. Nii et igal juhul selline hea materjal lõpueksamiks valmistumiseks. Ja kui te videot vaatate, kindlasti vajutage like, sellepärast et mida rohkem like, seda rohkemate inimesteni see video jõuab. Soovin teile õppimisel edu. Läksime! Alustame nüüd siis eksami teise ülesande lahendamist. Kõigepealt loeme teksti rahulikult läbi. Kõigepealt peame lahendama ruutvõrrandi. Seejärel vaatame, on antud ruutfunktsioon. Nüüd selle ruutfunktsiooni, näete, parem pool on täpselt sama, mis on selle võrrandi vasak pool. Nii et me saame ilmselt seda asjaolu ära kasutada ja nüüd küsitakse funktsiooni null kohti, aga null kohad on siis leitud, kui ruutvõrrand on lahendatud. Nii et sellega meil läheb elu lihtsamaks. Edasi haripunkt. Kui on olemas reaalarvulised lahendid, siis see haripunkti leidmine keeruline ei ole. Ja lõpuks küsitakse siis koordinaate punktile, kus funktsiooni graafik õigemine siis, ja läbib y-telge, aga me teame, et kui graafik läbib y-telge, siis x-i väärtus on selle koha peal 0. Nii et siin peaks olema nüüd kõik selge. Ja kolmas ala ülesanne. Meil on antud neli funktsiooni, y on x jagatud 4-ga. Nüüd kui te mõtlete, siis tegemist on ju võrdelise sõltuvusega, ehk y on 1/4 x-i. Lihtsalt kirjutatud teistmoodi. Graafik on sirge. Y on 4x. Täpselt samuti võrdeline sõltuvus. Graafik on sirge. Y on 4 jagatud x-iga. Tegemist on siis pöördvõrdelise sõltuvusega. Ja graafikuks on hüperpool. Ja lõpuks y on 4x ruudus. Ruutfunktsioon, graafik on parapool. Nendest ühe graafik on joonisel. No vaatame seda joonist. Jooniselt me näeme, et siin on ju hüperpool. Kirjuta joonisele selle funktsiooni valem. Nii et kuulge, me teeme ära selle punkti 3 siis kõigepealt. Ja kuna me nägime juba enne, et meile sobib siis y on 4 jagatud x-iga, siis ma kirjutan siia selle graafiku juurde y on 4 jagatud x-iga. Nii. Esimene punkt on siis tegelikult, noh, mis on küll kolmas. Kolmas punkt on ära tehtud, nii et hakkasime lõpus pihta, aga ega see mingi tähtsust ei oma. Punkt 1. Ruutvõrrand. No ruutvõrrandi lahendamisega peab igaüks hakkama saama, sest kui see asi ka nüüd paneb katuse sõitma, siis ilmselt ikkagi eksamil teha midagi eriti ei ole. Aga vaatame selle lahendamise üle. Nii et näete ruutvõrrand ja nüüd kasutame siis ruutvõrrandi lahendi valemit, x1, 2 võrdub. No paneme siis murdujoone ilusasti siia võrdusmärgi kriipsude vahele ja valemi järgi. Näete, tuleb siis miinus 8 plus miinus ruut juur. Nüüd 8 läheb siis ruutu ja miinus 8 siit, eks ole, tuleb 64. Edasi vabaliige negatiivne, tuleb vahele kohe plussmärk. 4 korda 21 ruutjuurimärk lõpuni ja jagatud 8-ga, ehk 2-kordsaga siis. Ja me saame siit miinus 8 plus miinus. Vaadake nüüd, kui te arvutate ära nüüd selle ruutjuur aluse, noh, peasid õigesti arvutate, siis saate, et siia tuleb 400 ja ruutjuur 400 on 20. Nii et 20 ja kõik see on jagatud 8-ga. Ja me saame selle ruutvõrrandi lahendid siis miinus 8 plus 20. No 20-st 8 ära võtta, 12 kaheksandikku. No loomulikult seda me nii ei jätta, see oleks väga kummaline vastus. Esiteks murd on taandamata, aga me saame ju 4-ga taandada. Tuleb 3 kahendikku, ehk 1,5. Ja x2. x2 on siis miinus 8 ja miinus 20 on miinus 28 kaheksandikku.
Nii, taandame siin ilusasti ära, me saame mõlemat arvu jagada neljaga. Noh, 28 neljaga on 7 ja 8 neljaga on 2, nii et tuleb miinus 3,5. Ja kui me nüüd tahame siis ilusti kirja panna selle ruutvõrrandi lahendit, siis me kirjutamegi, no paneme näiteks esimese punkti kohe vastuse ära, et vastus x1 on 1,5 ja x2 on miinus 3,5. Nii, ruutvõrrand on lahendatud. Me oleme siit midagi, noh, mõne punkti ikka teeninud, jah, nii et päris nulliga me seda eksamitööd ei lõpeta. Võtame siis nüüd punkti 2, nii et teine ala punkt. Küsitakse null kohti, aga null kohad on ju selle võrrandi lahendid, nii et järelikult me võime kohe kirjutada, et null kohad on. No ei ole vaja siin mingit kus pikka nüüd selgitust. x1 on 1,5 ja x2 on miinus 3,5. Oleks ääretult kummaline, kui nüüd lahendaks selle ruutvõrrandi uuesti. Ja kui kirjutaks siis juurde hästi pika selgituse, et ruutfunktsiooni null kohtadeks on võrrandi ja siis me kirjutame selle võrrandi lahendid. No seda ilmselt ei ole vaja. Ma arvan, et siin normintellektiga õpilane kirjutab selle kohe ära ja eksamitöö parandaja nüüd ei ole ka ju pahatahtlik. Ta saab väga hästi aru, et mis siin siis tehtud on. Nii, see oli nüüd siis punkti kaks esimene ala ülesanne, haripunkti koordinaadid. Ja? No, paneme siis haripunkti xh siia, siis kirjutame, et see on siis x1 plus x2 jagatud kahega. Ei kasutu siin valemit, eks ole, me saame tegelikult ju x-koordinaadiga leida valemiga miinus b jagatud 2a-ga, mis oleks tegelikult muidu hoopis lihtsam. Aga teeme siis natukene keerulisemalt. 1,5 liidame juurde siis miinus 3,5 ja jagame selle tulemuse 2-ga. No pärast sellist pingsat mõttetööd me jõuame järelduseni, et 1,5 ja 3,5 ära lahutada annab miinus 2 ja miinus 2 jagatud 2-ga on miinus 1. Nii et selle parabooli haripunkti x-koordinaat on siis miinus 1. Ja nüüd, kui te arvutate välja y-koordinaadi, siis miinus 1 asendame siia funktsiooni ja saame 4 korda. Miinus 1 läheb ruutu. Siis tuleb pluss 8 korda miinus 1. Vaadake sulud loomulikult ja lahutada 21. Nüüd te võite siin peast arvutada, keegi ei keela. No, miinus 1 ruut on loomulikult 1, siis tuleb 4. Neljast lahutame 8 on miinus 4 ja lahutame siis veel 21, nii et me saame kokku miinus 25. Ja me võime panna siis kirja, et haripunkt on meil koordinaatidega miinus 1 ja miinus 25. Seda parabooli me siia sellele joonisele lisama ei hakka, sest esiteks meil pole seda öeldud, et me peaks seda tegema. Ja kui te nüüd vaatate selle parabooli haripunktist, te saate väga hästi aru, et ega sellele joonisele me seda parabooli joonestada ei saaks ka, sellepärast, et näete, haripunkti lihtsalt ei ole võimalik see paigutada. Nii, ja kolmas alapunkt. Nii, et ma panen siis nüüd siia number 1, et siis panen number 2, näete, ja nüüd see kolmas punkt siis. Koordinaatid punktile, kus graafik lõikab y-telge. No, siia nüüd võiks kirjutada, et kui, mina seda kirjutama ei hakka, aga ütlen küll, kui graafik lõikub y-teljega, siis x-i väärtus on 0. Nii et x-i väärtus on sel juhul 0 ja loomulikult, mis siis tuleb y-i väärtus, aga y on siis, näete, 4 korda 0 ruut on 0. Plus 8 korda 0 on ka 0 ja lahutada 21. Nii et kokku tuleb siis miinus 21 ja me võime kirjutada siia rahulikult, et otsitav punkt. Nii et otsitav punkt on siis on, no paneme mingi tähe ka, paneme A näiteks ja see otsitav punkt on siis koordinaatidega 0
ja miinus 21. Nii, punkt lõppu. Markeerime selle vastuse ära, tõmbame siia juttu jälle, et oleks siis tööparandajal natukene lihtsam vaadata. Hari punktile, näete, tõmbame ka jutti alla. Ja null kohad on, tõmbame siia ka jutti alla. Eraldi vastust kirjutama siia lõppu ei hakka. Kes nüüd tahab hirmsasti silmapaistvalt esineda, siis loomulikult võib ju kirjutada kõik need vastused. Ja nüüd vaatame siis üle. Kolmanda punkti me tegime kõigepealt. Siis me lahendasime ära ruutvõrrandi. Näete, ruutvõrrand on meil kenasti ära lahendatud. Ja mis kõige tähtsam, me lahendasime sellega õigesti. Ja ülesanne, selle ülesande teine osa on, näete, punkt 1, punkt 2 ja punkt 3 on ka ära tehtud. Nii et oleme siin päris ausalt nüüd 8 punkti teeninud ja ega mul rohkem siin midagi kommenteerida ei ole, nii et kui nüüd kellelgi midagi ei aru saamatuks, eks siis küsige õpetaja käest üle. Aga selleks korraks ma siin lõpetan ja vaatame juba edasi siis üsna pea kolmandat ülesannet, nii et minu poolt kõik ja selleks korraks siis nägemiseni.